Chakali speaker ra koisi na. Isolaga osode ikubiloka wale nai koisi do na. Even praising and worshiping, singing, itu sopi mokan ikubiloka na paro heaven de na. Mokan sop kiman jun suko de jayega na isolaga osode I say nobody mouth will be shut. Every single souls will shout, praise and sing and glorify God. Dunia de mokan practice kuri ase. Real worship to heaven de guru le ase. Itu karne worship nimide poi na guruwo, sorom na guruwo, lokai ke na awas nolai na monde na guruwo. Mukte olawo de. Itu ase. Apni manukan laga osode moi laga nam ucha kuri se koile. Heavenly beings, be she heaven de jama kura time de. Angels kan la agede moi bi itu manudo hotai moi nimide kana kura manu asde kono otai dibo kosido. Hallelujah. Praise Lord. God is good all the time. If anyone who want to join us to sing for the glory of God, please come over here. Itya mukhan laga atma, mukhan laga physical, mukhan laga mental, spiritual, sab tiga na iso ka praise kuro. Sab join kuri di wale mo na se mo hiyate Ivy. Come. Kung ka ba ito mayong kay? Nyoy wang ang ngonang? Ivy. अपनी की आसे पावरी दीवी इसो लगा ना मुझा गुरुले मोई की आसे मोई याद गुरुले काम नहीं इसो लगा कैमरा ओसोडे मोई खान ओरिजिनलिटी मोकन हो सब की आसे तो लोग ना आती वर्शिप गुरु रिवाइवल गाना गाए जावो इतु नवा आगे दे मोकन सब एक ता गाना गावो इतु के सब जॉइन गुरु दियो मोनन Imane ase niki. Kimanjon heart thik ase, think ase, bimar nai. Kimanjon yade ai na ase. Mokan atma sob iso laga osode ani ke na mokan praise kuro. Aru bi ase na nai. Ai bi dei. Kota ine ka nama di dei. Kitya iso laga atma, iso laga khushi idu ai. Mokan atma de khushi ai jai se bole kon manu hoile bi iso soda ani bole mon jai thaki dei idu karne moi ek bar bi dance kura nai chari bi aji start kurbo moi ek bar bi hilibo para nai chari bi idu bi sob chari dibo idu 20-30 kgs idu pathol pukina anis na ina thaki dei idu karne moka sob open up kurbi apni open up kurile blessing ai bole ase apni open up na kuri apni laga blessing rasta to kuri na parbo idu karne itu revival de ek jon bi try rakhbole mon nai so hili wo mogan isola blessing lobo all of space rakhi de bisi tight na kuri ek jon the free ase free move kuro mogan so de aru bi moi last chance ti ase ai bole mon daga khan ai bi soron na kuri isobra apni khan ke touch kura bisi ase moi dikhi ase Spirit of the Lord told me you have a special gift in you, but you always keep hidden. Idu hotai apni lokai na rakhe. Asile, PC Jun ase isolaga blessing diya manukan. Ivy, moi time diya se Arubi. Mohan gana no kurage de Ivy. Arubi Ivy iso sode I bole reelected no kurbi. Aru mon phari na thakibi. Ivy de iso sode Ivy so manu. Apni kini ka se ikon hoy. Apni kini ase idu nisnai Ivy. Come to Jesus just the way you are. Partiality nai. Iso laga osode. Maiki mota nai. Sutu tangor nai. Kon manu iso osode mon kuligana aibo pare. Every one of us will come to the presence of God. Iso bra tai laga samne de. Ivy mo laga pachakan ko de. Itiado kon manu bi sukubon gurina kana no gurwo. Kulap kula. Na naka
te kula every apni laga tan ki man ase sob TV sorge apni laga best smile is sorge TV apni laga mon khuli ke na iso sor ai dei munga so dance kuro dei yate na kan bi join kuro mo kan dia ek jun bi dili ke na tha ki ai moi mundu gura ase buri ase kwa kan ke map dibo olibi buri ho nai pura ho nai kun sati ho nai. Let us praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Are you ready to jump? Yes. Are you ready? Yes. Let us all join together. Come on. Join with me. So, Manu. Join with me. Join with me. Join with me. Ito harap pura kan mi. So, jump with me. Mga day. Woo! अपनी फाल रखा करनी ईश्वर के बिया बजे नहीं हाँ हाल टाइम पे नगुरी ले किधर करूँ let us join together hey 1 2 1 2 3 go woo rakan guri kani oh hallelujah come on praise the Lord woo to see all the volunteers come and make line here. Let us join together. Volunteers, youth executive, kan kemana sih Ivy? Mungkin sob blessing lobo. Dusra youth kan karni noy, mungkin karni biasa deh revival do. Aro kita mungkin monduk puki kena ai, abani olop hiliwan na paru deh. Itu bra abani la monduk
সব ক্লিয়ার দেখি আছে এটো কাৰণে মোখান গানা কৰি থাকা টাইম ঈশ্বৰ পৰা ফ্ৰীডম দিব মোখান গানা কৰি থাকা টাইম দে মোখান কে হতাই পান্দি থাকা পাপ আজি খুলি দিব আজি কালি তো ডিভোশন আছে কালি ইভিনিং only 2 সার্ভিস আছে এটা তো যোৱা কালি পৰা শুরু হৈছে না এতিয়া পি আৰু মোখান মুভ হোৱা নাই মন ওপেন হোৱা নাই কলে ফেল হ'ব এটো আজি পাৰ হৈ যাব আজি সাম কালি তো ডিভোশন কালি সাম দুইটা সার্ভিস আছে মোখান কাৰণে টাইম ইমান নাই এটো কাৰণে এতিয়া ঈশ্বৰৰ লগতে আহিবি দেই মোখান সব টাৰ্ণ কৰিবি ৰাইট তে চাবি সব মানুহ ৰাইট তে চাব ৰাইট Right the turn to me, so Manu. Oh, Ivali আছে. Nijola right the turn to me. So join kuri mola kota bujina na buje. Nakamis bujina na buje. Youth God. Hallelujah. Praise the Lord. Kile Albanese silent hoyase. Isor laga na buja kuri silent rada kuri de. Hallelujah. Praise the Lord. Who is the winner, man? Our Master, our Jesus is the winner, man. Let us proclaim His name together. 1, 2, 1, 2, 3, go! Winner man, winner man, winner man, winner man, winner man, winner man, winner man. Winner man, winner man, winner man, winner man. Blessing dibole force pi lage ase de ketia to salvation dibole force pi lage ase na arambra eniga salvation to arambra dia ekla noi de ketia to force pi kuri ase sotom kumara joi cholawole time de joa kali speaker koiso na lord family de chabi koise na jai nai na boi thakabra hatte tani se koise idu karne isobra bachawole ekta kam bi kuri de to corner move na kurata kana kuro mohan aji to corner moi sai ase ete volunteers morom brat tade jabiro let us move itu biya kani force kora noi de blessing lobby volunteers counselors kunuba jabiro e to corner de mokan 1 kilo blessing lobo aji come on youth executive kan e to last corner de ekbar jabi kunuba to aro majo kara kurbi mohan dance kuro blessing lobby God be chip chak na thakbi dei itu do biya laga force no ide blessing laga force as do spiritual move idia guru bole ase hey hallelujah praise the Lord come on I want to see this corner move blessing lobo dei itu biya laga no ide blessing potai ase mo apni kan osor de blessing lobi एक बार इतु गाना गावो इतु पीछे दे मोहन मूव हुआ पीछे दे रिवाइवल गाना ता है वो मोहन आज सब मानु ब्लेसिंग लोगो लगे दे इतु कौन है दे आईवी राइट ते टर्न करी सब मानु
Yeah. Very good. Oh, ini ka. Palase. Lobide blessing. Lobide mo itu corner de potaya sa blessing. Receive your blessing. Araso manu. Kon manu lagi de harap punya energy. Don't be a stumbling block for others. Hallelujah. Woo! Top turn to the day. Come on, please. Let us exalt the name of the Lord. Are you ready? Boy say, ek junbi jim ka karan gure move gure moram bra. Ishor laga blessing agide move gure. Itu last karni for the last time itu gawo aji worship karni. Hey, winner man day. One, two, 3, go. Winner man, winner man, winner man, winner man, winner man. Yes. Woo! Winner man, winner man, winner man, winner man, all the time. Jesus is winner man. Jesus is the winner man. Hallelujah. Winner man. Jesus is the winner man. Winner man, all the time. Woo! Winner man, winner man, winner man, winner man, winner man, winner man, winner man. Winner man, winner man, winner man, winner man, all the time. Satan is loser man. Satan is loser man. Oh yes, Satan is loser man. Yes, Satan is loser man. Loser man, all the time. Loser man. Kita isor lo ikana apni la life change hoy. Alak ho gala asde. Kita isor laga present de apni pungji, apni bhavana change hoy jawala ase. Itu karne mukhan laga life de tangor putli kura ekta hai. Dusra bra noy, the work of the Holy Spirit. Isor bra mukhan ke kam guri se kole tangor changes aibo. Itu karne Isor to allowed kurbi, move kurbi, apni kina icha se na kurbi dai. Let us sing Great Change. Woo! Great change since I was born. Great change since I was born. Great change since I was born. It's a great change since I was born. Great change. Great change since I was born. Great change since I was born. Great change since I was born. It's a great change since I was born. Thing I used to do, I do that.
nang ini nang sutsi kaya tuman lokalay buhay nang yaha chow umbuchin na minyong baboy. Yalak pa nang daang kamatay ning nang at chow yaha tuman bay umangokay. Isumin ma minyong bayo poy. Wala na sa'yo pa ng mga iyo. Amen. Yoyoy nyo ite lai yasot kay. Mulan tayo kawang amoy mansi. Malanta Namai. Good morning, everyone. Good morning, everybody. Can I see your hands? Okay. I welcome you all back to the second day of our revival camp. Is there anybody attending today for the first time? Aji first ahakun besnai. Juagli nahikin aji morning dahakan. Okay, thank you for joining us. We welcome you again. Aro registration na kurahando pahada you can still register your name. Tahan baki instruction din thaibo tada apni handra you can register your names. Okay. I have a few announcements. Aji amhan healing service thaibo after this next session. Then right after that there will be tea break and then a group activity. So, juagli inform Kuranishna group activity laga activities kando will be based on the topic by our speaker. So, itu kan apnian note kuribi Bible verses kanishna aro tairaki notes kan dia se itu kan likhigena. You can we will pichire do amyan study group. And then few requests we would like to make is please if you are taking sweets and others kiki khaya se mithai ki bak khaya se gole the wrappers kando kindly church bidore phelai na rakhi dibi. More so, we are going to have tea breaks, so we would request you to kindly make sure that the cups and the other wrappers are being collected in a specific places that are being assigned. Na? Itu kan khushi jaga na phelai digna itu ekta jaga da apni jama kori dibi na the request kurias. And also the water bottles. The water bottles that you use, kindly make sure that you do not just leave it into bench laga kiba de itu lagai kena na rakhi digna itu kan if possible, please take it along with you and dump it somewhere and a place where you have to dump the garbages. That is also a request. And another request ekta ase when we are standing here, altar call lugina pray guradam de. The Bible also says that do not be hasty in laying your hands on people, na? Itu apne pishi phat ke apne hath to apne manu ke na chuibi. Inaga Bible de bhi likhina ase. So we have our counselors, we have our church counselors kind of say. They are taking the initiative of prayers, na? Laying of hands of tahan ke do initiative, tahan ke do responsibility digna se. So I would request the campers, the participants, kindly not to be very hasty in. Yes, we will support each other in prayers. Ekta prayer to support kurubo lage so manu. We are all doing that. We are doing that by standing at the back. We are doing that by standing, places where you're seated, but please make sure that you do not hastily, because there are so many things, okay? Sometimes we also disturb the move of the spirit, the manifestation of the spirit. To inaga time sometimes, the evil spirit that works around, that loiters around could also cause harm to most of us. So please be very wise in that area. And yes, later on, after the group activity, jogli bhi remind kurishe if kunba special prayers or special counseling, personal counseling, the counselors the buhibo ko we will have time for you. Ghor na jai jai na
evening service combined joint group as a local joint group as a you can still approach them and have that prayers. Before I give time to our youth pastor and then go on to our speaker, I would like to read a passage from the book of Romans chapter 8 verse 1. It says, "Therefore there is now no condemnation for those who are in Christ Jesus, because through Christ Jesus the law of the Spirit who gives life has set you free from the law of sin and death." May the Spirit of the Lord manifest in each our lives today. Release us from all the bondage that we are going through, the difficult things that we are going through, and may the Spirit work within us. Now I would like to give the time to our Associate Pastor Youth. Bulan dan nyimai, bisi tuk pai sena. Tuman yu buhi bak jaya laksa buhi bak me. Tinyi a in BCC youth fasting day ngonang. Tuman moy lane fasting ye ya ok. Executive lande yu ok puyavan me fasting ya bulan anyo yu bulan. Eke yu yavan me ya kayo se yangi fasting in prayer. Eke ngonang. Ayan fasting me may tamya mong mayanang. Ayan na anyo fasting ye ya boy. Adaw yu pungamik to nyang yu pe tanap mabusango ya bay. Numan moy lande mong maya bu awang na daw ngaw chay na tamnang. Tukay tinya teman in BCC youth land fasting ya hasipu. Teman adaw revival tayo tim ngok puching ne. Fasting tayo tim yeling ngok puching ne teman ne. Kunda wok mabu. Yu ok puyapan me yu payo se. Adaw prayer points. Kung bu share na mengyanggi. Yu pangok kalak se mongam nang. Anyo teman yu papainang youth lano. Tukay ato me. Teman fasting ye ya po sa teman ne. Cham se yu pu me may dam yalak. Eyang tinyi in BCC timbu tay tem. Ay teman revival. Atau ni cham se we kaya pu ngonang. Tukay teman group tamlak. Uto corner. Itu rasta bra ipali ro bra pratana kuribo. Kiman Nagaland youth kanase. Aro konyak te youth kanase. Itu kan sob karne. Isor apni morom bra. Pachay kana rakibide. Exidin bra. Aro bimar biya bra. Pachay rakibi koina. Naga youth. Aro konyak youth. Itu karne amnihan pratana kuribo. Dey. Hat. Otay sabi to. Nay apni kan no. Itu rasta bra. Ini ka. Dey. Apni kan bra. Itiam muy kwa. Ekta prayer points pratana kuribo. Naga youth. Karni. Aro konyak youth karni. Dey. Aro itu sound operator laga rasta bra. Aha. Utu rakitia rasta majore. Post. Itu post laga. Row bra pratana kuribo. Nisa pani ka youth kan kiman jun ase tai kan ge iso morom bra chari bole papana ai bole TV dey itu ekta pratana kuribi apni kan dey itu post laro hat otai sabi to mui kwa buji na buji hat no tha kan to hoi jabo la group na kini ka ase hat otai to so manu aru pi ase no tha kan moi la kotha namana kan na no na kan na ki ase yo, prayer points abnian pauri tiwo ko na ko ase de. Nisa pani ka youth kan kiman ase. Itu kan nisa pani chari bole papana TV ko na ekta prayer kuri TV de. Naga youth karni. Aro itya itu sound operator la room de jar rasta itu main major media tu itabi om kuri de. Media tu itabi prayer kuru itya. Otai camera te sai thakina sukubon bin nokre na aji to itia to pray kuro de media ke to camera ko rest TV mukan bra pray kuro le youth kan hosa laga kotha koi kana truth te khara kuro le TV itu pratana kuro yete likhi kana ase to kile youth kan moi khan do upcoming generation do mo khan la hatte ase aru sob sunflower kaina khotom hoise gole Mukhala generation to harai jabo.
Itu karne ho sabra thake bole youth kan bisi olai dibi na pratana kuri dei misa misi chuka chuki itu manukan noi kana isola osode sita siti youth olai dibi na pray kuru itia mukhan laro itu post pra mukhan bra pratana kuru bole naga youth kan antas te ekjun logote suku juli kana hatreds ola aro tribalism olai dia itu alak papana guru bole na tv ekta papana brai naga youth kan sop chawale tv naga pray gurule points dia sede to apni kan bra pray kurbo naka manula dimakte alak mukhala chat taikhala chat ina nakole isobra morom mangi kana pratna kuribi na yete koina se to bra mukhan bra pray kurbo naka manukan sob ekta papana bra mon mili kana chawle tv tribalism itu do hatai tv koina isor ke morom mangibo dei manu bra na parbo isor bra parbo aro yete ro itu post bra major de bua mukhan bra pray kurbole in Northeast India de kiman jon itu Northeast India de leaders kan government laga government de minister MLAs kan MP itu kan kiman ase Northeast major laga mukhan Northeast de leadership lui daga political leaders kan karni pratana kurubo dei Northeast de kiman political leaders kan ase aro MPs kan ase itu kan sob karni dimak kian dibi goina wisdom dibi goina pratana kurubo mukhan yede itu post bra mukhan bra pray kurule counselor kan mukhan pray kurule naga katok chingne yublak ayang naga political issue adaw yafanna chingmai mongmai me sone tamba se teman naga yubu solution ang iba solution iyabai tumano detail ine yok ayang buhatoa naga yubu kie solution tau okne tamba se yublak se tau mangonang to kay naka political situation chingne teman yublak adaw yuyu te pabu ngamik kong kumbuya yang cham se yubu bagayong hallelujah wang tang ayen kawang nang damin yung parang tinyi hon nagalen me NBCC bang mengobu celalane ange bayu pungamuk ya yang teme upatenyi prayer and fasting yalak jenese toba ngaumik nang song te ya apa ya temengonang nakakatok say me pumainok lepi pumatenyi upa nang te tuman sangsi wong pong chengne yu pakembu atau fasting and prayer tay temengonang ayang puinok puba tuman atau fasting and prayer tay tem yayaok atau revival tay tem chengne se tumane tay tem mayong temakapu chengne cham se upa nang song te tumane ya pay buhay ayang buhay atau yu pungamik kung kembua upa nang tumande lingatamba chingmay lamlengay nakatang semlan juday cha mengolak ayang nakatang semlan chokay nga pumabuyan ng ngolak ayang nakatang semlan tating ngauting mengolak ayang northeast me ocean political leaders politicians lan ngonang taulan kong kembude chiso nang ya jawangan wong tuiting ngauting melinglak adaw juday kan mong paadam si wang tang kawang chokoy nga bubay kasi elipelo bume yechi bubalam nyume alaw ba religion alaw ba wang lamde yo pa kamyang nang sisome mong da kume upa nang ngaw keng mga winatambu leader na mga tatam ayang buinok buba Northeast me ocean leadership chun yang ngonang mula ande nang tanya malilak ado juday pa adam si ayang nang de umakamlak adaw juday upa imando upay na tamsi ayang naka issue ang iba political issue ayong ngonang adaw akata settle na mga yokpe wang beng nang chang kema painang ayang bu upa nakakatalan din ng sipsipa adaw sangsi ayong chingmay mongmay me upa nang mong punemeng kamaa chingmay lamlinga adaw naka solution o ba adaw yung may Indian government land singyang leaders land sipsi mong chang pay na tamyang naka solution pay na tamba upang kibu pada nang mong yapay
nangamong bubaling at ambao se nakachue wan ching ne samalambiya saya upa nang de fanafayang chi sumin miyop nang taulan se upa nang mga iyo amen ano yalak pa sing netam bungaw cha sa speaker hipak yalak manyamu numan ti yang pu kitu tai bra koi se likhi ke na rakhi bi koi na amnihan ke koi se ityabi tai ki continuation guru note down guru bi mukhan group activity loa time de itu bra best kuri ke na mukhan loi jabo tu chwa kali aha khan bra jani bo chwa kali na aha khan do group activity ke bisi loss ho de itu karne aji tak bi itya tai bra ki message dibo itu tak bi ekdam concentrate kuri ke na likhi ke na word by word tai laga kotha bible laga kotha isola kotha do tik listen guru bole amnian ke chanai dia se tai bra sikai dia itu ekla ke khotam nobo mukhan group activity itu play guru bole ase aro itu do ekdam detail meaning do itu time da amnian pai jabo itu karne ekta bi miss nokuri na likhi bi dei second day tai sermon khotom hoy ke na idu bimar khan ke pray guru itu hoa logo te comedy wise te boibo mokhan bujis na moi pusung tin bi koi se sports khotom hoy je gona khotom ha noi dei mokhan to revival te join kuri jabo koi se na yad ase na nai mokhan sports la marks bi itya bi ase idu karne aji do comedy wise te boibo itu laga corner row te Good News Committee. Good News Committee gimana sih? Ada tapi tu. Good News Committee Yutlan. Apa ni kan tu? Tu kau ada boy bo. Pici deh. Aro social action. Gimana sih? Social action kan tu itu post thaka major deh boy bo deh. Music. Music gimana sih? Oh music kan tu itu sound system lah rasta itu road te porta kuribi. Itu porta hoise kole yati bi jauh paro kono ba. Aro sports committee iman komti ase sports committee kan ya deh study committee yub nok lam malik kan to sabi to wah komti na study committee kan ya deh boiwo deh mohon alak ini kan nicho la committee ina boibo aro moi powder dia committee ase na nai so koise wala na oh evangelistic committee numana atau kan matau president sa asut pu atau yo mayo atau kia yo group me solak ayang atau marks atau next coming Sunday mo kan revival follow up program me kong kombo result ngailak tau ching ne itya moi committee ko time de committee la nam na jana kan bi aro thakiwo phal manu kan na church te hotai abra idu karne evangelistic committee de papong colony de kiman jon papong bra aise evangelist hobo na jani thaga karni thank you study committee de walowat thamnan ward itu tuida thake aji first time experience hoapi thakibo na aro music committee ke tacha chachun na aro sports committee de chingai ward single hai ase singli na aro good news committee mein tumbang ayang sandam tau ma pai bulilia good news ne mengla a news social action me zaglum ward tanla ward samnyu ward wagem ward itu charta ward to social action nobo aji first time jana kan bilap pao de itu karne nijo laga committee jani kena ena boi bole right after healing service bimar manukan karni pray kurina speaker khotom ha logo de nijo laga committee sit te boibo dei to chingne numan tinyi bunyi a anpong dangoi se ngolak chingne tim kayo se yalak pachane tam nang sa
To puhi paklili ang sinyalakay ato speaker tayo pa ato na. Praise the Lord. Hallelujah. Are you happy? Yes? You okay? I really thank God for this beautiful day that He has granted to each and every one of us to be in His presence, to glorify and to magnify His name, and then to get the great blessing which we never experienced in our life. Amikala life day experience kitya bhi noha laga aur bhi amikala laga life day etu blessing regana chapone mere etu koi dase. Aji morning as class nisina he enaka kona loi jabole mon ase etu karne sob manu be phal bra puchi gana legana jabole ni mere etu he first day etu koi dase. I think kiki gurubola ase aji do I just want to display this thing here. Yadi display gurubola mon ase to ami ke apni khan dikhibole na babo choto hi dikhibo yadi do mentally yadi he enaka kona jabode koina etu koi dase. Hallelujah. Praise the Lord. Someone stand together. I'm going to kill it. Khara hoi jabo de. Itu laga samay karne, itu laga jivan karne, aur amikhan laga life to Ishwar laga hati recommit kori gana. Prabhu itu laga din do amikhan sob karne ekta blessing laga ar ekta hobole tibi ko. Revival to ahe se hulibi revival ahe gana ini chai jaise kule do amikhan laga jivan de lab nai de. Paisa daka di hobi and time di hobi nohelaba amikhan alag alag activities di hobi amikhan amount sacrifice kori gana revival ase gona amikhan ahai ase. But if we don't get benefit, if we are not being blessed, amikhan blessing na paile do tati ekko kam nai enega paisa taka phelabi ini dustbin de phelai dia nisinai hoi jabo. Apun laga time bi ini enega phelai dia nisinai ekta hoi jabo. Etu karne etu pratana ekta lobole mon ase. Today amikhan milegana at the end of the service to we will have healing service too. Aru idu healing service to even tonight I wanted to continue. Aru idu pachade idu service khatam hua sasade I want you to receive Jesus Christ as your personal savior. Jisu ki apni Jisu do ami laga personal savior asade. Ami lo di udhar dia laga idu asade ko na. Idu loi dibole mon ase. Idu bra nichu laga life dedicate korna. Itu laga samay isu la hati rakina. Ami khan ekilo de pray guna start korole mon ase. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, sir. Apni ke dhanwad kuriya se. Phal samay jivan da karne dhanwad kuriya se. We don't deserve Lord Jesus. Itu laga samay pabo ni mere. Ami khan do Prabhu deserve nai. Prabhu holibi apni bra bless kurise. Apni bra changa dise. Apni bra samay dise. Itu karne dhanwad. Itu laga message to Prabhu. Apni laga hati rakhiya se. Mukhan phapana kura. Mukhan ichha nishina ke tiabi kurubole na tibi. Oh sir, yadi ahigna thaka youth kan. Ekjon manibe hat khali hoigna chabole ne dibe de opa sir apni brahe yadi thaka manukan opor dibe bless kuribe takhan laga jivan de changes ekta nibe etu laga sermon de notun experience ekta ahigna jisu logode lokpa laga ekta samay ekta hol dibe de church to wahai se holibi apni ke lok na pale do ami khan laga life ti ki faida ase edu bra prabhu jisu etu laga samay do ami khan apni ke lokpa laga samay ekta hobole tibi ko ami laga jivan edu sermon to apni hati rakhigana moila ichha nishina nohoi serve laga ichha edu KBCM youth ministry ar yadi youth khan ki man ase tai khan laga jivan de apni par ki kuri dibola mon ase prabhu etu he adbut kam kuribi de kogena samay sob apni hati rakhigana prabhu jisu naam ra pratna kuri ase amen. Please be seated. Main team do ami khan laga main team do ase akim bachin ma yan ngoh ya be saved in the end time Revelation 21:27 hodai service ami do display do koi thakibo holibi main do kali morning ami naga kobole mon ase aji laga theme de ami khan theme laga under de ami topic ekta banai gana ase edu legana chabole mon ase topic to I am a special child
and I'm so important to God. Everybody says, youth associate pastor, kiba B do chai asenigi pahar dos kiba laga church laga pahar de sai sabi do season B no hai B laga season B. Everybody say, read loudly, please. 1, 2, 3. Praise the Lord. I am a special child. Do it like this. I am a special child. Do it like this. I am a special child. And I'm so important to God. Are you sure? Are you sure? Very important. Yati kala manobi thakibo, buka manobi thakibo, na alda boda sukut tera peka sukut kuna sukut ena kuna line kuna chuto thakanbi thakibo pare. Kuna wala nak to tera peka bi thakibo. But you are so special in the sight of God. You are so special. Isor pra inaga alak panai sigi amikhan. Nichu laga amne samne di buha manong kingi sabi do. Kuna ba apani nisana ekta bi asana na sabi do. Turn around and see. Turn around and see. Sabi do. Asana nai apani nisana ekta bi asana nai. Asana nai. Kena wada thakiyo wala. Duplicate wala na. You do, friend. Everybody says. Second and say, I am so special child. I'm so important to God. You do, friend. Ito buhay na kura to ekta maza ekta na hai na. Diba kharaw guru na guru de. Kharaw guru. Second guru. Ektam second guru to manda to ini hilai linis na guru. Hilibi ektam thik pray guru na. I am a special child. And I'm so important to God. Everybody do like this. Do your friend. You do, friend. Praise the Lord. Say you do, friend. You are too important to God, friend. Praise the Lord. Sit down, please. Itu koi kana ki jane kono ba to phone loi kana gali dia kan be thaki bodai enaga thik ta ko chate apani nishna to na koi kana na phone debra tiri ai sakule to apani nishna to na ko ba chate to kotha to tadi line kora to apani kan line kore lobi de nothing yati ami khan laga de thim di ko do nothing impure will ever enter in nor will anyone who does what is shameful or deceitful but only those whose names are written in the Lamb of Book of Life. Revelation 21. Amikhan laga main theme, main topic to yadi amikhan inaga tikhibo paise. Itu laga prahe amikhan thik korina chahiye ase jata. Itu karne Ükümpa chinmaya ngoya be safe in the end time. To be safe in the end time. To be very safe in the hands of God. What must we do? Amikhan ki kurubo lage. As a special child of God. Amikhan ekta isor laga osor de amikhan important child ekta ase. Isor laga bachai ta se ko na amikhan kinaga thakibo lage amikhan laga life edu bishi important ase apani ko ase ami important ase ami do special child ekta ase koise I don't know edu khan do apani nichu pura edu chinibole pare asana nai apani nichu pura edu dikhibole pare asana nai apani nichu ki edu importance di asana nai apani ami do something special ase ami life te edu kobole pare asana nai kiti amikhan life te failure aro success to thake we have a failure and success in our life. Exam de fail hoile do ekdam matha naga gurina khorabo de mar rasta te kun pai ase etibe na jani boy naga guna JCB a nisna gona jabo olibi kiba kibi de excited hoise enaga hoise gala do no koile bi kona ba bra dikhi bole dibi gona enaga ekta khushi ekta ami kan lagala as a human being ami kan etu hoi dake failure thakibo success thakibo but you are important to God. Praise the Lord. Important to God. Remember that. BC youth kan ami kan itu laga importance na jane itu karne kunoba to Shahrukh Khan hobole mon Salman Khan hobole mon kunoba to Katrina hobole mon kan thakyo no elaba Korea hobole mon Korea kotha ekta bi na jane hoile bi Korea lifestyle ekdam na to hobole mon so you don't need to be
no copycat. Manor laga jivan copy kuribole kam nai. I am so important. Praise the Lord. I am an important child to God. Ami tu Isor gane ekdam special bacha ekta ase. Etu tik pura amikan jane kana thakibo lage. Etu jana nai kole do you will not have your future. Ami ki kuribole parbo. Inega laga khandan de dangor hoise. Inega laga paribar de hui dangor hoise. Ami tu inega laga manu ase. Ami ki kuribole parbo. That all of a sudden etu laga mon amikal na mon pithore ahi jai de. Hulibi, let me tell you, tangor family apra ase etu karne etu khane agi jabo. Choto family apra ase etu khan doi enega hoi jabo enega laga nai. Achi apni eku nati khibo pare. Hulibi Isor pra apni ke sado ekdam special enega saido na. Apni do special child ase. Special manu ase enega saido. For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and future. Jeremiah 29:11. I think most of you this ito laga verse amnikan memorize ko na be thakibo pare. Yati amikhan point by point enega saigna cha homoy de to prosper. Apni ke prosper kuri dibo ni mide. You are special. Apni ke prosper kuri dibo le monase. Especially spiritually, atma de, kun mangsu de, apni laga dimag, apni laga wisdom de, Isor bra wisdom ame prosper kuri dibo le monase. Amigan kun mangsu mano hui jabra dun dalat nohela ba itu hobolemon itu kuri bolemon amikan laga life de bisi pabana kore. But God has a different kind of plans for you. Isor do ekdam special plan ase itu do apni ki prosper kuri dibone mede. Apni ki tangor kuri dibone mede. Apni laga dimag to arobi phal kuri dibone mede. Apni laga jivan do phal bra thaki dibone mede itu asate. Itu phal bra janibe. Israel manukan itu ki puchi bole paranai do. Israel manukan takhan do special people ase. They were anointed. They were chosen people. Takhan do special people ase. Itiabi apni kan sabi. Kimane naga kulibi they are so strong. Takat ase to. Hulibi Israel manukan pra itu puchi bole parane. Itu karne koise Jeremiah the prophet pra koise you are special. Apni kane alag package rakhi gana ase. Apni ke prosper kuri dibo. Apni ke prosper kuri dibo ase. Not to harm you. Apni ke jokam guri dibole nohai. Apni laga future phangai dibole karne nohai. Apni laga life ke bika guri dibole nohai. Hulibi just not to harm you. Isor pra apni laga future to ekdam bright guri gana chabole dibole monasade. Aji kali busy parents ami nenga laga youth laga de ami revival seminar de jai theke. Busy bak almost all the parents. Busy parents can do youth can gane mondo kasade. Youth can gane. Ami laga pacha ki hobona. Ami laga pacha ki kuribona. Ami laga pacha do ki nega holain de tangor hobona. Ami laga pacha do ki nega korna do phal hobona. They worried about you. They worried about your future. Edu karne Isor laga plan do apni ki harm kuribole la noy. Apni ki prosper. Plans to give you hope. Apni ki asa dibone medena. Asa dibon hope. Kunaba youth kan do hope bi nai do. Hope nai. Aya moi nisena do prithibi de natakai phalaso. Enekan kunaba youth kan almost all youth kan la mupra olai de. Saidan do haido apne nataki lebi phalai sabada. Ami nisena do enega laga type de ami kan hoje. Na apne nisena arobi kile pisaryo. You are so good, you are so important. Plans to give you hope. Your future will be bright. Apni laga future to bright hobole ase. Apni laga family to tangor hoi kana chabole ase. Apni laga life te success hoi kana chabole ase. Itu bisi important ase. Itu karne Isor pra apni ki chana do. Itu prithibi de ami kan sob jinta hoi kana thaka do. Not for any other thing but He wants to give you hope. Praise the Lord. Hallelujah. Yadi aha kan be hope na thaka kan bisi thakibo. Ami laga baba do enega ase. Ami laga ama do enega ase. Ami laga sadi kan do enega. Ami to exam de na. Ki man memorize kore lebe dimag to na. Apni kan jane goru laga ase. Enega bhi ko ami kan. Dimag to ki hoisho. Itu to Isor brado acha. Ami kan laga youth associate pass ke to dimag phal wala dibo. I do dusra wala youth ami kan la kem directed to olop kom di dibo te enega to na di do. Isor do sob ke barabar ase. Praise the Lord. Hallelujah.
sunlight aha dem de kun kitu lagi kun kitu na lagi enega kurina sab ki lage na itia kotha yadi ami khan etu laga chaka de sunlight ase to tacha wat nohelaba chachon wate andhera thakibo na sunlight e thakibo kobido sunlight thakibo to na that means isor laga moram di iki ase isor bra to alak ami khan to kiba kibi hoise kula to upor bala bare ki likhi kana ase etu hobo aya dimag te upor bala likha to moi to dikhai nai de etu to something like we are believing in idol enega ekta ami khan laga mon bitor de etu ideology ekta hoi jay etu nisina viswas ekta hoi jay but let me tell you God wants to give you a new hope in your life for your future is in God's hand praise the Lord ami laga life to isor laga hati ase do not ever take too much trouble apni laga life ti sab kuch nichu hi paribo nisina nichu hi kuribo nisina bisi nenga bhabana no koribe de isor laga hati apni laga future to asate praise the Lord how God wants to make your life isor bra apni laga life to ki nenga banabole ase edu karne enega banai dibo lebi kono ba to achi laga speaker bra tai hi ki nenga banabole ase koise etu bra moi to chai kana hi boi jabo etu bi no hobo apni chai kana kam bi koribo lagibo praise the Lord hallelujah apni khan sports khilise enega honise moi very good sports khila dem de ami khan laga youth associate pastor noilaba idol leaders kan sai thakibo sports khila dem de enega sa aya etu chukura do na aya tai do defensive ball ase de aya kitabi khilana holibi tai do sabe ball maro de man uri ase kwa isor prabi ami khan ki kuribole pare ase etu phal prasai de etu karne work ami khan kam koribo lagibo praise the Lord trust in the Lord with all thine heart and lean not unto thy own understanding ईश्वर की विश्वास करिबे आरो अपनी निजु पूजा के निजु पूरा अंडरस्टैंड करा के बिसी इतु ओपडे नखमाय बे गसे don't lean trust in the Lord with all thine heart lean not अपनी जाना आमी तो की है आमी लगा बाबा लगा से कोन मा तो बाबा खान लगा थाका बे बिसी फतनी আছে दे आमी लगा बाबा तो इतु আছে खर भी बनाइसे इतु भी गरिसे बाबा लगा আছে गसे अपन लगा तो की আছে what do you have you have nothing that's why apni wisdom thakibo knowledge thakibo pare bisi brilliant manu bi hobo pare but don't lean on your understanding don't lean on your degrees one day that degrees that big wisdom will deceive you etu pra apni ke thukai dibo de praise the Lord hallelujah etu karone trust koribi ishor ke trust koribi goise ishor ke trust koribi let me tell you this morning how many of you came here to in prayer apni khan pratana yati ana age de kima manu pratana gunai ase ami sai sabo let me see your hand alap othai bina atha thi kora khan bi ase hola de enega kora ase please sit kun manu pratana nokuri na aise hat othai sabe do aya sob revival ase kwa bra chuta bi bisna laga nichi bra tani kana aha bi thakibo de kono ba to aya koti ase kwa revival ase koise amma baba khan gi na ami khan revival de hoilebi aji laga service to okay hoilebi pratana korina isor apni ki trust kora ase aji laga revival to please change my life I trust you praise the Lord hallelujah only by the word that only charter word ekta ase na I mean pasta word ase trust itu hi lage ami khan laga life de trust in the Lord itu practice kuribole paribo lage muk pura koile nohobo ami khan practice kuribole paribo lage in all thy ways acknowledge him and he shall direct your path praise the Lord tai ke sob janibole dibi tai ke sob dikhai dibi show him that I am doing this I am going to do that let's acknowledge God and everything you have success apni laga life ti ki success hoise apni laga jivan ti ki kure ase ishor ki acknowledge koribe ishor laga nam uncha koribe ishor laga nam mahima koribe praise the Lord hallelujah
ঈশ্বৰ লগা নাম মহিমা কৰিবি দে আমি এনেকা লগা টাইম দে আমি কৈ থাকে কোনোবা ইউথটো ৰিভাইভেল দে ইমোশনাল দে ফৰ্তা কৰি কেনা আপুনি ঈশ্বৰকে লৈছে না হয় হয় লৈছে তো এনেকা কৰা পাছতে আফটাৰ 1 week 2 week পাছতে তামোল বিৰি খাই কেনা লগ পাব নহলেবা সাদা তালাপ লৈ কেনা কক খাব না একদম এনেকা গুণা দোকান দি লুকাই কেনা না এতিয়াতো একদম ডেন্স কৰাবি একদম টেক মাই হাৰ্ট না ফ্লাই কৰি কেনা একদম গুণা দি থাকে হলিবি সেম ইউথ পাস্টাৰ যদি বহি না আপুনি কান সব কি জানে আছে এনেকা টাইম দে আপুনি নহৈ কেনা আপুনি কি নলুকাই কেনা তালাপ ৰাজাকে লুকাই কেনা না থাকিলে নহব acknowledge God in all you do. You are important to God so. Apani important ase Isor logode important ase gule do ami khan edu points kan sabole mon ase. Fear God. Everybody say fear God. All of chor gobi fear God. Obey God. Learn from God. Have faith in God. Learn to love God. Learn to live a godly life. Know God's will and His plans. Seek God. Live a prayer life. Be rooted in the Word of God. Receive Jesus Christ as personal Savior. আমি খান ডে টু ডে লাইফ তে ঈশ্বৰ কি ভয় নকৰে আমি খান ঈশ্বৰ কি ভয় নকৰে ঈশ্বৰ কি ভয় কৰিলে তো আমি খান বেয়া চেষ্টা নখাব সিধা ৰাস্তাতে বেৰাব ঈশ্বৰ কি ভয় কৰি আছে ক'লে তো আমি খান তো সদায় চাৰ্চতে আহিব সদায় ঈশ্বৰ লগা নাম উঞ্চাও কৰিব ঈশ্বৰ লগা কথা মানিব লাগে How many of you brought your Bible? Bible কিমান মানুহ আনিছে একবাৰ হাত উঠাই চাবি তো So you show me your Bible. Everybody said, this is the Word of God. This Word of God can change me. And I love this Word. Praise the Lord. Na khan hat uthai sabi to na khan. Acha. Khiti de jai na bi khang bi na loi na bi jai. Dau bi na loi na bi jai. Bible do achi kale do man dam bi no hoy. Noilaba if needed alak jaga de nega kunuba khan ge bi kotha korna be lo pare. Bible naloi gana church se nai be kunuba manu khan elders khan be church leaders khan be ami tike take Bible to kuna songbook thuri gana ai take songbook be very important holi be this word is very important ishor laga kotha to bishi important ase obey this word and this word through this word only we are surviving learn from God ishor pra sikibole bishi ase ami khan laga life te there are many things to learn from God muram kuribole Namrota hobole to humble ourselves. How to talk to the people. How to behave towards the people. How to grow spiritually in our life. How to know more about Jesus Christ. We have to learn from God, not from anybody. Manuge na sabe. Ajikale la manukhan manuke sai thake. Aya itu pastor nega aso to. Itu ye director nega aso to. Itu leader nega aso to. Log. Manuke sai le do you will be stumbling block. Apani do stumbling block hoi jabo de. Kiri jabo de. Looking unto Jesus, the author and the finisher of your faith. Looking unto Jesus. Praise the Lord. Praise the Lord. 18 manu aise koi. Pastor so de igana. Itu manu do believers kan logode bishi taige church te welcome na kore. Itu bra pastor so de pastor. Ami to church te to kali bra to na aibo. Pastor কৈছে আয়া মই আপনাকে ইমান কি কৰি দিছে না না কৈছে নাই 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 ইয়াতি তো মৰম বি নাই ঠিক বি নাই আমি তো চাৰ্চে নাহিব দে এনেকা কৈছে এইটো পৰা মৰম পাষ্টাৰ পৰা কৈছে ওকে আপুনি নাহিব কিয় কি জবৰদস্তি বি কৰিব লাগিব নাপাৰিব এইটো পৰা আপুনি নচা গেতি একটা কাম কৰি দিবি কৈছে তো হুইদো চাবলৈ আছে একটা কাম তো কৰি দিব তো এনেকা কৈছে তো গ্লাছতে পানী ফটা হালিছে হালিকেনা আপুনি itu pani haligana rakha glass to thuri gana church te ek par round maribe aru itu bra ekta drop bi pani girise gole to apni na jabo de etu garne drop ekta bi negare gana church te round koribe KBCM laga church nisna round korile to kile negire bona endaka thuribe de gona pastor bra etu tisele mehnat kori gana ta thuri gana jaise ekta drop bi girane
pastor sort of I did it. Ami kurise. Bisi kurise baje dada. Kurise na kuise hoy. Okay. To jabo to na kuise hoy jabo kuise. Na jage dekta ko de. Apni itu glass thura dem de apni laga concentration to koti thakise kuise le. Ami itu glass pra pani negiribo nimede sai thakise to kuise. Church te agana apni manu ke na sabina. Isor ke sabina. Praise the Lord. Hallelujah. Kuno ba do isor ke na sai kana? Ami khan do kuno ba ke sai thake na discourage. Nale ba kuno ba ke dikhawol nimede ahaiba na. Handkerchief notun kini sakala to ekdam church laga rasta pra hai naga hilai kana. Na. Su notun kini sakala to ekdam naga ko na. Ya yati laga youth khan do naga nai kuno ba khan laga kwas. Phone notun kini sakala to phone do tate chare dise ekdam photo na mariloi pare dikhabo. Dikhawole no hoy. Itu to fashion show place no hoy. We are here to humble ourselves and praise God. Praise the Lord. Learn from the Lord. Have faith in God. Vishwas to heaven di chabule laga pull asade. Faith is bridge between God and His believer. Praise the Lord. If you don't have faith, you cannot go to heaven. Apani vishwas nai gole to heaven di chabule na parbo de. Amiga nito namta laga bridge beya hoy kana kiman run guna chaise na. Enigai hoy jabo to. Itu karne you need to have faith in God. Know God's will in His plans. Isor laga ichha janibo lage. Apni karni isor laga plan du ki ase. Prathana kuribo lage de. Then only God will reveal you. Apni ki isor pra itu revelation de dibo to. Apni logo de ki kam kuri dibo la mon ase isor pra itu reveal kuri dibo to. Itu karne ami kobole mon ho do isor laga plan in purpose to. Especially ama baba kan yadi thaka kan bi itu ami kan itu kuri thake. Bacha khan ge janam kora ase tai to engineer kuri dibo. Aisha apni to just a honorary ase. Holi bi engineer puri bi dei ko. Bacha to engineer bi ki ase na jane. Holi bi engineer laga pratna kuri thakibo. Itu bacha hoi tangor hoi kana to wrong meditation or wrong seat lagai dia bor to engineer bi no hoy, engineer bi no hoy, adha ati hoi jabo. Na. Itu karne kiti ami khan bacha thake. Isor logo de Lord, let your will be done on this child. Praise the Lord. Isor apna laga ichha, apni laga plan to pura hobole dibe. Seek God. Isor ki pisari bo lage. This is right time to seek God. Dhuno to milega. प्रभु को ढूंढना है, यीशु को ढूंढना है. हम नहीं ढूंढेगा तो कहाँ मिलेगा? We need to seek God. If we don't seek God, He will not find. We need to come near to God. Oh, sir, ami laga problem itu ase, ami laga difficulties itu ase. Ami laga itu naparado itu ase, na? Time de ami kan isor laga osode application anado sab likhikan ani do. Do the Jesus likhibo. Ami ke इनका मोटा चाहिए इनका लगा स्पेक भी ओलप सुंदर वाला नहेला चुली लंबा वाला मोटा भी ओलप तारी भी थका वाला सब लिखेगा ना ईश्वर लगा दे ईश्वर अपनी लगाओ सते ऐसे यदि साइन करी दिबी दे ईश्वर प्रकार तो अच्छा साइन दो करी दिबो होले भी later on you will suffer अपनी दुख पाबो दे इदु कारणे ईश्वर लगा दे पिसारा दो let your will be done live a prayer life प्रार्थना कुरा लगा जीवन थकीबो लगे दे प्रार्थना कुरा लगा. I wonder. Ami kan bisi biswasi manu kan. Youth kan apni kan be nanu koribe. Ami kobole mon ho do. Manu pra प्रार्थना कुरा hi ami kan lagi do. Manu pra प्रार्थना कुरा hi ami kan lage. Apni pra do manu kan ni प्रार्थना koribole time hi nai do. What you are doing for? If you are praying for yourself, if you are praying for others, that means you have a more blessing in your life. Manu kan ni प्रार्थना कुरा to loss nai de. अपने निचु काने प्रार्थना कुरा तो लॉस नहीं दे. Hallelujah. Praise the Lord. कोना बात प्रार्थना करिबी कोले तो एकदम स्टाइल हो जाबा. हामी तो प्रार्थना करे बोले भी ना जाने. हिंदी गाना करिबी कोले तो ताही आगे जाए जाबा. अच्छा कुन तो वाला हे दो शादी वाला ना कुन तो वाला करिबो. अच्छा प्रार्थना करिबी कोले तो क्राउड भी থাকিলে भी ताई तो केकरा जाने से ना एनगा जाए जाबा. हिंदी गाना खान अच्छी कले लगा कि हिप हॉप खान करिबो कोले तो अच्छा किंतु वाला डांस আছে. Itu walana enga gona hoy saro hoy jay. Holy you have to learn how to pray. Live a prayer life. Let me tell you the secret of prayer. Nichu laga future husband can be pray guru laga de. Praise the Lord. Nichu laga future wife can be pray guru laga de. Praise the Lord. Kuno bada ami ti ta pat saya se kan to yati na yo. Enga go. Holy
room bun gura bachete to phanga wala heart bi bothabo na phanga wala heart bi bothabo na enega wala bi bothabo aro biya wala paisa kole to enega wala bi bothabo enega hoi jai let me tell you yadi yuthi bisi ase baba khan to kan bon khuribi hoile bi moi kobole mona do you need to pray baba khan to aro pratna no koribi youth kan gane ko ala ase praise the lord sabina edu khan gole de man khusi ha ha pas arbi ki ko na speaker do achi enega la de ase tamni edu karone pratna koribo lage muila future शादी हुई जा पछते तो इटा तो अपनी पाथर भी पुखिबो पारे घी भी हबो पारे एतु पछते कोना खुशी पा जाका तो अपनी तो हटाई दिन कोना बेराय থাকিলে তো अपनी অলপ পুরা লেখা হইছে আপনি লাগা পাচাখান তো এলপি স্কুল দে যাবলে শুরু হই যাব দে লাস্ট ইয়াদি পাচা একটা ইয়াদি থেংদি একটা शादी খান লক পালে তো আচ্ছা পলাই যাব লাব এটু কানি you have to pray even for your future husband and for your future wife. Praise the Lord. Hallelujah. Yadi kuno ba friend kan thakile to iya ta khan bi aji passe pra kora do no kurbo na enega no koribe pray. Yadi kuno ba enega thakina thakile bi pratna koribe let the will of God be done. Be rooted in the word of God. Isor laga kotha te tik pra mondi rakhibo lage. Hallelujah. Praise the Lord. Let me tell you my friends, today I'm standing before you. Achi yadi amni khan laga samne di khara hua to na ami to pura likhabe nai. I'm not that I don't have that much qualification to. Eman para manu bi nohoi de. Holebi itu isor laga kotha bara aru itu jisor laga kotha loigena bera bra. Achi apni khan laga samne di khara koribole pare ase. Hallelujah. Praise the Lord. From Jammu and Kashmir till Kanyakumari, I preach this word. Isor laga kotha do ami pracha korna berai. Etu to pukhi gana berai. Whether it be in a train, flight ti hobi, train ti hobi, gari ti hobi, auto ti hobi, I used to carry this word. Not only in my hand, but I used to carry in my heart. Praise the Lord. This word should be rooted in your heart. Then only you will have a bright future. Achi ati etu pukhi kana thaka par apni khan laga samne de khara korbe pare ase. Otherwise, if this is not here, if I don't give this word in my life, in my heart, I am nobody. I am nobody. You will not know who is me. Ami kuna se apni khan bar na janibo. Holy be because of this word. Today I'm standing here. Praise the Lord. Hallelujah. If you kept this word in your heart, if you study this word in your heart, the word of God in your heart, one day this word will carry you around. Praise the Lord. Hallelujah. Itu laga kotha bra apni phapna no kura laga chakade pongchi bode. I have experience. People will invite you. Apni phalo bra no hoy. Hulibi isor laga kotha kobole manu lage ho. Society de leader hobole mon asana jisor laga kotha chani bole bishi jururi ase apni khode phal manu hobole mon asana isor laga kotha mon de rakhibole bishi jururi ase apni alag laga exam se na competitive exam de apni topper hobole mon asana selected hobole mon asana let me tell you isor laga kotha rakhibole bishi jururi ase praise the Lord hallelujah kiman manu bra train dikise train dikhakan নাই টিভি দি দেখাতো নথাইবে আসল বলাতে দেখাখান কিনা মানুষ ট্রেন দেখিছে ট্রেন দেখাখান না দেখাখান হাত উঠাই যাবে না দেখাখান টিভি দি তো আলাদা আছে হলিবি আসল বলা ট্রেন দেখাখান না দেখাখান তো না দেখাখান কি এতিয়া আমি খান দেখাই দেব সব মানুষ এনেকা করবে তো এনেকা করবে সব মানুষ এনেকা করবে 1 2 3 এটা তো সাপ লাগা আওয়াজ আছে এনেকা করবে না सब pra koribi apni ki specially mala painting na koribi kona kobole noy 1 2 3 itu bajate kobore 1 2 3 are 1 2 3 itu ko bajate u kobe na etiai u kole do station de khara hoi kana ase to
Bera laga awas te hi awas phulai phokai dile nobo to 1 2 3 Itu to lumari laga awas asle koi to apne So now we know amni kan ko kwa dem de alap hin spice aya to trend do inaga na shala gure bola horn baja kan du koi ja bola na holi bi manu bra yedi speaker action ahega na hu koi ja kon manu bra hu koi ja kon hoite horn baja laga kwa ase ta di train station de jaiga na e tu manu bra kwa la hu du kwa ja na pisari na takebe be rooted in the word of God. You know, I mean life the Bible do Bible college chara bra cha dam de puri cho yo time de do itu to hosa laga se Bible puri bi Bible to ami kan to na puri do papa ama para Bible ekta kini se moila life de dikha do na kini se eto Bible to thura bi ne thuribo lage aru eto Bible to box ti rakhibo lage ko bra mukhan to Bible ko to sai sai na puri do ita hunde se Bible thura khat na thuri bi ko pa chode ko acha এনেকাই কি মান লিখি কেনা আছে কি করে আছে না হলিবি কি তা শয়তান খান কিবা বেমার আইলে তো জিপি নুখোলা বাইবেল আনি কেনা বাইবেল দে কইছে কয় না বুঝি এনেকা থাকিস বাবা আমা বি এবিসিবি না জানে এটু কারণে তাখান দো পিথরটি হি কি আছে না জানে তো এটু প্রা আমি কবলে মন হওয়া দো from Genesis to Revelation if you can please read and keep in your heart praise the Lord hallelujah this is important আছে Bible kan nuthurbo lage noile ba itu nukhurbo lage ame kan bisi ko let me tell you puribi isor kotha puribi mondi rakhibi and then likhi kana rakhibi apni kan ke ek din itu chiso kotha bra apni ke bukhi kana na flight bi loi jabo de train bi loi jabo de praise the Lord receive Jesus Christ as personal savior chiso ke ame laga chiso to apni asate enaga mondi rakhibi de ka le revival aha dem de take my heart enega ko ola bukhi kana isor ge mon dia bi ami kan hosa laga diye na doble ge laga diye na jane da isor ge mon dibo lage enega gona itu mon to dusra ke aro na tibi isor logote dibo lage let the Jesus Christ be king in your life praise the Lord let the Jesus Christ be king in your family in your marriage life itu karne first day ami edu koi dase edu class olop lamba hobo de there are many lessons to be learned aru yade boring no hobo I guarantee mi kan olop yade activities kan be ase to bra man boring no challenges of today's youth ajikali laga ami kan la challenges ki ase gole do depression ase number 1 de depression ase kiba ekta ama baba aspara koise gole do dorbaja lock kori di do matibo amai darwaja kholibi na koile na kholibo depression kiba kibi hoise kole to rusi pisar bole bera ajikale la youth khan do fan aru rusi pisar na dadi hang goribo laga bera thake future nai there are many youths itia bra ishor ki to mon dibole na pare apna laga friend laga mobile switch off hoise gole ta depression do ki kabo aya mobile switch off kora phat phal gaore mangsu anisi banagana rakhilbi na kabo to eto mobile na khola tak to ekdom berai thakibo depression papa ama khan bra tik guide na thaka bra bishi depression etu hoi thaka bra ami khan agiri chabole na pare to we cannot go ahead because of this region apne ka dimag na khuli blessing pawole chakati ami khan curse pai isor do blessing dibole mon ase my son my daughter receive this blessing holi bi ami khan laga chakade ye hamara khupri mein jagah nahi hai na हमारा दिमाग में जगह नहीं है गंदगी से पूरे भरा हुआ है इसलिए हमारा जीवन में आशीष नहीं मिल सकता क्योंकि हम प्रभु को जगह ही नहीं देता to get the blessing we need to come out of depression praise the Lord hallelujah ami ka lang life to box nisina ekta ase dustbin nisina bi ko box nisina bi ekta bo whatever you put apni tati ki dhali
এইটোহে আছে দে ডিপ্ৰেছন ঢালিলে ডিপ্ৰেছন লগা বিজনে ওলাব দে গুচ্ছা ঢালিলে গুচ্ছা লগাবি ওলাব দে না many of the youth বেছি গুচ্ছা পৰা ফটা আছে এতিয়া আমি ইয়াতে থাকা পৰা অলপ স্মাইল কৰে না এনেকুৱা কৰা আছে পাহাৰটি ওলাইছে ক'লে তো ফোন আহাৰ সাথে না ঘৰতে আহাৰ সাথে একদম ষ্টাৰ্ট কৰি তো মানুহ ওচৰতে হিৰো নহ'লে বি ঘৰতে যাগে না তো বাবা আমাৰ ওচৰতে হিৰো আছে তো ফাট লাবি তো কি কৰিব যাওঁ এনেকৈ একদম কৰি তো বাবা আমাকে হেল্প নকৰে লাষ্ট ডিপ্ৰেছন কৰিলে বাবা আমাৰ লগাই আছে yesterday night I have received many calls like saying youth khando এনেকা লগা পিছে আছে দে আমি বি সব পুনাই কেনে আহি আই আছে এইটো পৰা এইটো খান্দন নকৈ থাকিব না আমি কৈ থকা নিছে ডিপ্ৰেছ পিছে আছে টেকনলজি লগা প্ৰব্লেম আছে কিমান মানুহ লগা হাতী মোবাইল আছে চাব মোবাইলটো নেদেখাবি কোনোবা দচলতি পৰা পান্দিনা থাকিব এইটো পৰা মোবাইলটো নেদেখাবি হ'লে থাকা গান হাত উঠাবি ঘৰতে ৰাখি তাখান উঠাবি প্ৰেইজ দ্য লৰ্ড হালেলুয়া আপুনি লগা নাথাকিলে আমাৰ লগাটো আছেতো না আপুনি লগা থাকা লগাটো একো নাই ৰিচাৰ্জ পিন নাথাকিব এইটো কাৰণে আমাৰ খান লগাই ভাল আছে মোবাইলটো লুকাই থাকে না এনেকা না মোবাইল টেকনলজি দে কি আছে হ গেমছ আছে ষ্টাটাছ দে কি ৰাখি কেনে খতম হৈ যাইছে ইনষ্টাগ্ৰাম দে তো আয়া কি ক'ব পুচি নিচিনা জাম কৰা লাভে আছে আৰু লমৰি নিচিনা জাম কৰা লাভে আছে শ্বৰ্ট ভিডিঅ'ছ খান বনাব এইটো আচল বালা ঈশ্বৰ লগা কথা দিতে ইমান নাযায় হ'লে বি কি লগা না ষ্টাটাছ দিবি ঢালি থাকে ইনষ্টাগ্ৰাম দিবি ঠেং বি হালদি উঠাই কেনে বি মাৰিব কি আপুনি খানে চব জানে এইটো লগা এনা গনা ফলোৱাৰ্ছ খান কিমান আছে সি ইম্পৰ্টেণ্ট আছে ঈশ্বৰ আছে না নাই এইটো ইম্পৰ্টেণ্ট ইমান নাই হ'লে বি মোৰ লগতে কিমান ফলোৱাৰ আছে হাজাৰ নিচিনা ফলোৱাৰ্ছ পংচিটো নাকটো ছোটো হ'লে বি লম্বা গুণা বেৰাব খুশি আছে আপুনি you are happy but কি কাৰণে for what you cannot enjoy the blessing of God you cannot experience and you are not experiencing the God's blessing the God's presence in your life but rather duplicate there আমি kan busy edu kore thaki de misusing of time আমি kan time busy misuse kore আমি la associate pastor youth probably experience kore thakba apni kote ase ho phone karo aya na kobi busy aso phat khai na busy aso tamen do na bisna de pillow thik thak rakhi na aya na kobi ami to busy aso kobo we are misusing the time प्रार्थना करने को ले तो खोड़े पापा आमा पर माती ले भी ना है तो रूम दे खक माती के ना आई भी तो कोई ले लास्ट itu bi enak apa ya peka ko na hai chai we should not misuse the time ami khan itu time do misuse na koribo lage ishor pra sob ke time do barabar dia ase God has given each and every one of us the equally time 24 hours for everyone misuse no koribe baba ama ke madad koribe na baba ama khuri phatale khuri phatai dibe na baba ama cook koribe na aji kale to Maggie bye khai thaki na ki jani apni shadi howa wala to Maggie bye na khaile to apni cook koribolo olabo to na khali aji kale to cup noodles koi na ki noodles koi etu hi pani halibo khoro khai dibo apni shadi kora manukhan to etu to cup noodles to ki ase bi na jane thakibo etu karne enega na helai na khailibi agila to ki khaise aro phat banabi koblo olabo to etu karne we should not misuse the time instead read the word of God ishor laga kotha ami khan poribo lage time bhelabo lage poor relationship with God poor relationship with parents ami khan relationship nai sob to phone di busy na bus ami khan chokare thakile biso manu phone dhuri nai thaki to actually ama baba ke puchibole na pare nichu ki kure ase na jane you think that you are too smart but let me tell you you are the slave of that technology itu laga technology laga slave hoise to apni to mobile laga kancha hoise to alag chaka de chaha to mobile na lege na to khiti de chaha khan bi ama khan to mobile to dati halige na chai to thik khang de halibo puke na ki la gana bacha na chai to we are the slave we become slave of that technology phal kam karne use kuribo nimide ishor bra dia ase de hallelujah picture noha laga picture sabo ganda la picture kan sabo
Na? Actually, you thought that you are very smart. Apni bhabna kura ase ami bisi smart ase. Amma baba ka prabi na jane. Ami ki kokai bhai prabi na jane. Ami do something ami invent kura ase nega bhabna kura ase. Holy be inside of God. In the sight of God, you are doing a wrong thing. We all are naked before Him. Talaga agido to amikan sopi naked aste. Talaga agide amikan do ekubi naide. Etu karne. Amikan parents kan logode, friends kan logode, phal communication thakibe. Mura dem dihi amikan do phal kotha koido. Coffin tik rakha bajode jama korigena. Amikan do mura dem do te kotha koide. Apani jaro itu khabishite, itu korishite. Mohang berai thakado koi. Hoilibi phal thakadem do phal kotha kobolbi time na paido. Etu karne amikan itu prithibi de olop samay karne he puya sate. We are here. We do not know what we are when we are going to heaven. Isor amikan ke kip kiti ham mati ase amikan edu na jani de. Etu karne you be on right track. Apni sida rasta de sahi train do apni thuri lobi. Praise the Lord. Hallelujah. Bad habits, chewing pans, talab, smoke. Ajikali laga pacakan sai segula do talab raja do nichubi na kamai. Hoilibi talab raja kha do pisikai. Humabi negai ase. Class 10 pura khan tos baje ta khomabo. Class 11 pura khan class 11 ta khomabo. 12 pura khan to 12 baje ta khomabo. Na. Inegahi style pe alak hoje. Metric ki dia pass hobo tamul khabole soro. Biri khabole soro. Enega hole do where we are going. Manu do each and every moment de alak laga kam invent kura ase. They are inventing something new. Alak invent kura ase. Hulibi mukhan to wasting our time. Manu pra punai dia dihi ami can enjoy kura ase. We are not inventing anything. We are not discovering anything. Do we think that we are having a good future? Ami kan itu thaki kana bhal future bhui ase naga bhabana kura ase. Itia bi manu to alak laga invent kura ase. Isor sate pungji ase. Relationship problem boys and girls. Relationship problem bisa ase. Eman choto hoile bi boyfriend rakhi dibo, girlfriend rakhi dibo, na? Enega rakhi kana ita to khorde bi khushi na thake, sande na thake. Last day, I happened to meet a girl. Mo ekta class se boi thaki na, ekta maiki ekta thaki. Enega lak revival time de, counseling time de ahayat maiki bra, chukuri ekta bra. Tai moi to sati hona na bishe, tai to imani thaki se to bra. Apni to kiman class se pure ase kose. Sir, ame to sati hoishi, bra. Oh, enega moi bi muktu iman jaise hole bi oh enega hoina goisile. Hoy. Thik ase. Boise in your life, apni laga life de sabse regret part to ki ase. Enega hodise te moi. To tai bra goise. Sir, sabse regret part to ami eman joldi kile sati hoise na koi gana itu words khatam no hade tala suko pani gira bra. Mondi bisi bikaise de. Nai sadi do kuribole ase. Hulibi don't be so hurry. Pray for your life partner and go ahead. Praise the Lord. Agiti koan isena isor laga osate nam aru number bi likhi dibo. Isor osate signature hai kuri dibi jiso enega anile do last day problem hoi jale do diktar ase. Itu ase amiga la life to na. Itu ase mobile te matha enega kuri kana kuno ba to 24 hours ase to. Ja khai lebi enega bi kha khan be ase ja kha tam de. Pragusio. Enagai thakibo to mobile de. Azif. Kunaba do enaga thaka khan bi ase ekdam safa dina. Ki rakhi na ase isore jane yade ki rakhi na ase tablet bi ase mo game bi ase sab rakhibo. Seems like he is the owner of everything. Edu ase youth meeting kuri libi sab ke sab laga laba maika bra panda na panda sab olai kana ki enaga rakhi na दिखाओ साथी खान लगते मीटिंग करी बोले आयसे ना मोबाइल लगते मीटिंग करी बोले आयसे ना इधर तो आपने खाने जाने हालेलुया प्रेज द लॉर्ड इधर पहाड़ भी छुट्टी है क्या ना इधर चलो खिलापिंग है यो कोई लेवी नीचे लगा लाइक ना इन्हें कहीं चावला समय ना please set apart from that habit ना भी importance का नहीं use करो भी आगे दी अपने खान कोई से I am a special child. I'm so important to God, and you are too.
হৈছে তো না কোনোবা ইতিয়াবাৰ দেখিলে তো hey study you are so important to God mobile to na bye bye praise the Lord hallelujah কোনোবা তো এইটো আছে মোবাইল পৰাই চেইন পাতিং না chain of phone or self of phone না কতি চাইলিবি যাব তো ভাত বনাই লিবি ইয়াতে ভাত বনাই থাকিব হলিবি তাতে বান্ধি কেনে থাকিব দে কতে টয়লেট ইউৰিন দি চাইলিবি এইটো পখে কেনে হে যাব তো you become the slave of that mobile chain বান্ধি কেনে ৰাখি দে তো নাজানি তো শয়তান তো বেছি খুশি পাই তো আয়া আজিবি এইটো বাচ্চাতে এইটো কৰাছে এইটো আজিবি এইটো কৰাছে এনেকুৱা কৰাছে দে গেমছ খেলাটো আৰু নকৈ থাকিব আপুনি কেনে জানে গেমছ লগা নাম তো পন্দো মন্দো কি আছে সব আপুনি কেনে জানে বাপচি বি আছে না বাপচি না কি কৈছে এইটো লাভে আছে বাপচি সবচি তো আমি তো নাজানে হলিবি এইটো খান খেলি কেনা পুৰা টাইম ৱেষ্ট কৰে feel pity on yourself people are going ahead মানুহ তো আৰু বি এনেকুৱা কোনে ইনভেন্ট কোনে আলাগ আলাগ জেগাইছে হলিবি আমি খান তো মানুহ পৰা থামা দিয়া মানুহ পৰা দিয়া লাগাহি চাই থাকিলে তো no future you will not have relationship with God you will not have relationship with your parents you will be far away from your friends in this revival minimize to use your phone praise the Lord এই তো অলপ কমতি হ'ব নেকি praise the Lord minimize কৰিবি দে আজিকালি লা বাচ্চা খান তো আগে দিবি কোৱা নিচিনা কিবা একটা হ'বলৈ মন চাবি কি লগাই কৰি থাকে হাতটি সেলফি আহিছে গ'লে তো এনেকুৱা বি গুৰুৱা এনেকুৱা বি সব কৰনা ইয়াতে তো মাইকী খান একলা আছে হ'লে মতা খান আছে আচল তো না চাবি the danger of smartphone controlling people একদম এইটো লা পিকচাৰ হতাই ৰাখিবি আপুনি কি কন্ট্ৰোল কৰা আছে কোনোবা তো চকু পৰা চাবলৈ নাপাৰিলে বি আৰু চকু দিবি চুপু জুস্তি কৰি কোৱা ফোন চাবলৈ না চকু পৰা চাবলৈ নাপাৰিলে বি আৰে আৰু কোনোবা তো এনেকুৱা কোনা চাই কি দেখি নাজানে হ'লে এনেকুৱা কোনা কি হৈছে ক'লে আয়া বেছি প্ৰাইড আছে আমি চাবলৈ নাপাৰিলে একবাৰ ৰেষ্ট কৰিবি না প্ৰেজ দ্য লৰ্ড হ'লে বি খুলি আছে না বন্ধ কৰি আছে এনেকুৱা কোনা চাব তাকান কোনোবা তো ষ্টাইল দে ভৰ্তা ষ্টাইল কৰাটো বেছি ভাল আছে দে হ'লে বি চাবি প্ৰেজ দ্য লৰ্ড এইটো তো আপুনি কেনে জানে কি লাগে ষ্টাইল আছে নাগে আজিকালি ইউথ খান কি প্ৰাৰ্থনা কৰাটো হাত বি ছুবলৈ নাপাৰি তো কাটা এনেকুৱা থাকি কোনোবা তো হাত টিপি মাৰি দে তো কাউন্সিলাৰ খান বি এক্সপিৰিয়েঞ্চ কৰি থাকিব এনা থোৱা এইটোতো কি লগা ষ্টাইল আছে নাজানে হ'লে বি ইয়াতে আনিব এনেকুৱা কৰিব তাই বি চাবি একদম মৰম কৰি কিনা না তো কি ষ্টাইল আছে ক'লে তো ফেশ্বন আছে কয় কি লগা ফেশ্বন আছে নাজানে এইটো চাবি কি আছে কৈছিলে কক ষ্টাইল আছে কয় কি লা কক ষ্টাইল আছে নাজানে ঈশ্বৰৰ পৰা ইউ আৰ স্পেচিয়েলি ক্ৰিয়েটেড ইউ হ'লে বি মুৰ্গী হ'বলৈ মন তো you wanted to be a cock you wanted to be a hen no praise the Lord hallelujah আমি চাই আছো কোনোবা এনেকুৱা আছে না নাই কয় না হ'লে বি KBCMY ইউথ খান তো বেছি ভাল আছে দে কোনোবা তো বেঞ্চ নিজে দিবি চাই থাকিব আচল বলাটো এইটো আছে আচল বলা মুৰ্গী বলাটো না চাবি কক ষ্টাইল কি ষ্টাইল আছে চুলি কালাৰ বি আজিকালি তো গোল্ডেন কালাৰহে দেখা নাই সব কালাৰ লগাব ইয়াতে ঈশ্বৰ পৰা ইমান ভাল লগাইছিলে হ'লে পোকা ইয়াতে এইটো লাল এইটো কৰিব চাইলে তো ফ্লাৱাৰ নিচিনা বি দেখি টাইম দে না চ' ইউ বি অৰিজিনেল ঈশ্বৰৰ পৰা আপুনি কি বনাই দিছে এইটোহি ঠিক ঠাক থাকিবলৈ দিবি এণ্ড বি ডিচেঞ্চি প্ৰেইজ দ্য লৰ্ড হালেলুয়া কোনোবা তো সৰু ফিল্ম চাই তো লুকাই কিনা না সৰু ফিল্ম চাব এইটো সৰু ফিল্ম চাওঁ তো বহি কিনে এনেকুৱা বি চাবি ন কোনোবা তো কাপোৰা পৰা বন্ধ কৰি কিনে এনেকুৱা চাই সৰু ফিল্ম তো ফুল লাগিবলৈ লগা ফিল্ম চাব ৰিভাইভেল আহিলে তো শয়তান পৰা ধৰিছে ক'ব তাখান তো না কি দেখিছে ক'লে তো হাত লম্বা वाला তো আহি কিনা মই কি টিভিতে দেখা নিচিনা আচ্ছা এইটো টিভিতে দেখাতো এইটোতো এক কৰা লগা আছে তো কেনেকুৱা হৈছে কৈছিলে হেংগে এনেকুৱা কৰাৱালা তো আহি কিনে না এইটো মই বি ভয় লাগে আপুনি কেলে ভয় নালাগিব না চকু বি এনেকুৱাই আছে তো সৰু লগা ফিল্মটো মইতো নাজানো হ'লে সৰু ফিল্ম চাওঁ তো এনেকুৱা চাই তো
Itu para youth kan, don't waste your time. Praise the Lord. Hallelujah. There will be 8 no's. 8 no's. Number 1, know your life goals. Everybody say, know your life goals. Apun laga goal ki ase? Praise the Lord. Hallelujah. Your goal is important. Koti maribo. Apni kan sports khili na ahe ase. Itu pra moi ko ase. Football khila dende. Football khila dende khushi khushi. Eh, fale goal bhi chaka na mari kana sabo. Eh, fale bhi mari kana sabo. Khushi khushi khili na goal de mari bole khile. Goal de mari bole khile na khushi khushi khile. Apni laga goal to ki ase? Manu laga feste mari dibo laga ase na ki laga ase goal to? You need to know your goal. Ami bhi yate he puri gana kura ase. To ground de football khila do. Moi to football khila do eman na jane. Enega matha bra enega maribo ko ball to nijite ahibo. Moi jam kura dende ball to nijite ahi jai. Moi ha jam de ball to aro opote ahi jai. Enega thaka bra. Yati bra maribo kole yati lagibo. Moi kata ekdam em guna enega marile bhi yati lagibo. Itu to goal de jabo na itu to koti jabo na jane. Itu kane football do eman na khila. Ami ko bole mon hoa do. You should know your goal. Praise the Lord. Ki guru bole ase apne? Aji morning church se jabole ase. Enega aise to na. Sob manu na ki nega aise. Sob manu ki nega aise. Itia sabide cha kha tamde bishi kon awas holai na nibo no boy do. Cha kha do hala kore do. Yadi kule do olop awas sibe na. Praise the Lord. Know your calling. अपने लगा बुलावट किस लिए इस संसार में है, किस लिए प्रभु ने आपको बुलाया है, किस लिए आपको चुना है, ये हमको जानने के लिए बहुत जरूरत है, जरूरी है. If we don't know our calling for what, इधर भी फुटबॉल दे है वो, अपनी तो डिफेंस खेली भी दे, अपनी तो विंग दी खेली भी दे, अपनी तो गोल की हो भी दे, इन्हें ना कोई ले दो, खुशी खुशी हो तो गोल की भी आगे है जाबो ना, खुशी खुशी इन्हें कुछ तो चक्कर हो तो दे. Know your visions and dreams. अपनी लगा तरसंग कोई हिंदी दे, दर्शन क्या है, visions क्या है, सपना क्या है, कुछ जगह दे पंची बोले मोना से, where you wanted to go, what you wanted to become, ये तो बिल्कुल important है. Know the purpose of your life in this world. Why am I living here? ये तो पृथ्वी पे हमें किने जिंदा होई गना से. The purpose of your life is very important. क्या करने? निशा पानी खाकर बिराई थकी बोले, बिया लगा कम गुना बिराई थकी बोले, ना चीज़ों की चानी का ना ठीक रास्ते दे चबोने में दे अपने के चानी से. Praise the Lord. Hallelujah. It is very important as it. No, it knows as it. Know where you will be land up. अपने को चकती land गुरी बोले ऐसे. Flight ते बेरागन चानी थकी वो. Flight to once take off. Flight take off हो बचते तो flight तो उरी बोले, उरी कना चाबोदे, हुलिबी मुंबई दे रुकीबो, कोलकाता दे रुकीबो, बॉबिनोसो दे रुकीबो, ना चेन्नई दे रुकीबो, इधर तो उरी न थकीबो, ताई को चाबोला से तदे रुकीबो दे. Praise the Lord. Hallelujah. If you don't know, को चाकाते अपनी पंची बोले आसे न जाने ले दो, revival Lord the meaning है नहीं, you will not have emotional लगा revival आसे. Manu kanti na tikile na kanti be. Manu ekdam jam ko na kurele do na kurebi. Don't do it in emotional. First of all, know who is God is. No, we are going to line up. Apne ko chakate line up kure bola se. Know your Creator. Ishur ki chani bi. Ishur ko na se. Chani ka na thaki bole bisi jururi ase. Kali rati be moi koise na. Many of us kidney liver beya hoi jabo chate. Satan bra thura bachade na. I happen to face many things of that. Youth can get Satan thura. Alak bisi atma beya ba thura laga jage ami. Itu bisi bar face korise. Especially youth can get Satan bra bisi target kori de. Itu karne itu Satan laga plan and purpose to apani lagode fulfill no koribo lage. Praise the Lord. Hallelujah. Bisi important ase. Ami kan iman tangor program kure ase. Satan भी ताकन program गुरा सकते हैं जब ये तो youth revival देखी ना का destroy गुरु बोला गया, youth revival देखी ना का misunderstanding वाला बोला गया ना, youth revival दे message तो negative वाला ही की ना का लोई चाबो लगे,
Itu anibo. Satan iso kane. Satan to bisi chalake ase. Itu karne Ishor ki jani gana thakibe. Satan bra attack kora dem de. Let the God be your creator. Know that you are a special child to God. Agiri kushe. Apani tu Ishor karne. Ishor bra special banaise. Know that without God you cannot do anything. Apani phapana koribi jani bike. Ishor na thakile to apani ek copy kore bole na paribo. Hallelujah. Praise the Lord. Psalms number 32 verse number 8. I will instruct you and teach you in the way you should go. I will counsel you and watch over you. Praise the Lord. Ishor ko say, come to me. Amin ako de ahebi. You come to me. I will instruct you. I will instruct you and teach you in the way you should go. Apani ko chabole ase. Ki kuri bola ase moi dikhai dibo. I will counsel you and watch over you. Whoever you may be. Ami itu rasta dikhai dibo de. Apani ki moi itu phal kuri dibo de. Teach kuri dibo. Ahebi ko say. Why so late? Let us come back to God. Ishor laga osore amikan ahi bole bishi jaruri ase. The favor of God is important. Ishor laga favor to bishi important ase. Manu laga favor to of course thakibo de. Holibi manu laga favor to eman important hoy. Ishor laga favor to bishi important ase. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Alap lamba hobo. Time the half day ase. Etu karne I wanted to get a permission from this thing also. A lot of time la ase. Kali laga same ek par koribo. Hallelujah. De 1 2 3. Yeah. Etu sabi na. All of uthike na koribi na. Ha ganat 1 2 3. All of jor bra koribi de 1 2 3. Praise the Lord. Joseph lost everything, but later on, he became the governor of Egypt. Joseph to amikhan laga side press aise kole to Joseph to hopeless ase to. Baba bra to bishi moram kurise. Holibi ta laga dusman to na family major prase de. Aro let me tell you, dusman do alak pra na hebo de inside the church. Inside the church thake. Niju laga brother, niju laga sister thake de. Why I telling this? Jisu laga dusman do dusar thaka nai do. He was his disciple. Jesus scared to tell a disciple thake do. The one who trusts. Itu karne tai laga family brahi problem kurise do. Tai laga baba do bishi moram kurise. Holibi tai laga bhai kan to tai moram no kore do. Pal nai, tik nai. Baba laga favor bishi ase. Holibi itu Joseph. Tai ke rape case bhi lagai dise. Tai laga kokai khan bara muri bole dibi de. Tai ke gadha dibi thali dise. Nala dibi thali dise. He was sold out. Potiphar laga maiki bara tai ke ami ke eneka biya laga kam kora ase. Manu bara reject korise. Jail di thali dise. Holibi itu Joseph to the God's favor with Joseph. Praise the Lord. Hallelujah. And the same Joseph. Tai laga bhai khan bara. Tai laga Malik Potiphar laga maiki bara. Jail di hali dia. The same Joseph. Manu brabi dikile tai do na no hobo de. Iniga kura manu ase no hai. Manu ho brai ko phapana kore. Iniga manu ase no hai. Tik nai to dai do. Pia ase do. Kura brai hobo do. Iniga. Holibi the same Joseph. Pharaoh para koise. Edo Joseph kwa do kun ase. Ani bido. Mula sapna to interpret kurwa lagi ase. Praise the Lord. Hallelujah. Tai laga bhai kokai khan bra tai ki yad kura nai de. No one's remember. Holibi Egypt laga raja Pharaoh bra. Tai laga kabir bra kwa karni. Itu Joseph to olai bi. Na? God spoke to that Pharaoh. Hallelujah. God can use anybody. Non-believers can give a use kuribo de. God used that Pharaoh in order to release Joseph from the jail. Hallelujah. And then he interpreted the dream of Pharaoh.
কৈছে এইটো ভাল বৰা ফাৰাও বৰা কৈ কিনা আছে Today you will be the governor of this Egypt আপনি প্ৰায় হিলিবি কলেহি ইজিপ্ট মানুহখান হিলিব দেই আপনি লগা হুকুম হিচাপতে চলিব দেই That man, that boy, Joseph, who was rejected and betrayed by many people, by his brothers, and then Potiphar's wife, this same person, the Joseph, he became the governor. Praise the Lord. Hallelujah. Today you may be rejected by somebody. Today you may not have future. Your background is not good maybe. You are not brilliant. You have been failed in competitive exam maybe. I have lost every hope. I don't have any favor. Nobody is encouraging me. Nobody is favoring me. And let me tell you, manu laga iman na laga. Isor laga favor thakise gule do. One day you will become a governor. Praise the Lord. Hallelujah. Ami gane kila milig na tali bajai dibo de. The favor of God is important. Manu prado na. এক সাল 2 সাল কাৰণে আয়া কবৰে বেছি ভাল আছে কব হলিবি এটু লাগা দনা এমান তিৰে না থাকে ৰিলেশনশিপ তো আপোনাক বিয়া কথাই ফাট ওলাই যাব ঠিক নাই ভাল নাই এনেকা হলিবি ঈশ্বৰ লাগা ফেভৰ to be simple David was a shepherd but he become king David ke bhi এনেকা আছে তো same to same My message is almost coming to end David কোন থাকিছে তাই লাগা বাবা বি পাহৰিছে তাই লগা ককাই ফাইখান সব খাৰা কৰি কিনা সামুৱেল আহা দেম দি খাৰা কৰিছে এইটো আছে ডাঙৰ পৰা লৈ কিনা ছোটো তাক সামুৱেল পৰা কৈছে এইটো খান মাছতে তো যিশু পৰা কোৱাৱালাটো নাই কৈছে হো যিশু কোৱাৱালা নাই কৈছে কৈছিলে এইটো জেসি পৰা তো আমি ইয়াত কৰি যাব একটা আছে সুকু পানী বি ফটা নাক পৰা বি সিঙিন নলাই কিনা তাকাৱালা দো তাই কি মাতিবি না মাতিছিলে সবি নাহাই আগে দে ঈশ্বৰ পৰা কৈছে এদুহি ইজৰাইল লাগা ৰাজা হ'বলৈ আছে দে হালেলুয়া praise the Lord praise the Lord the favor of God is important my friends আজি এটো লাগা মেসেজ হতা ইয়াত ৰাখি থাকিবে আপুনি ভাবনা কৰিব আমি তো nobody maybe আপোনাক youth pastor পৰা আপোনাক নাম do ইয়াত নকনা থাকিব youth office press খান কবি আপোনাক নাম do ইয়াত কৰিনা না থাকিব পাৰে দে mostly Ulibi Isor brother, apinaga nam do David ke yat kora nisna, Joseph ke yat kora nisna yat kora sade. Praise the Lord. One day He is going to make you somebody. Remember that. Yat kori dibe. Are you do Isor lagai cha? Ek din sipahi bra, amen lang pusti manukan thori che. Thora do poila time de sipahi bra thora do bisi mare do. Amen do poila do sapai khan lok paile do sapai khan yati thagile enega hai chabo kile bola do poila laga time do alag asna sapai khan hindi bi na jane koile do gunda dem di hi kapi jabo ta dem sapai khan lag gun honile ene kapa jabo to busti manu ngi thurise thore kana ba vai marise apni to kun ase kona mare thakise to busti khan bi phoi hoi kana tai jin ki lobol bi jane to council khan jama kori kana acha tu jin ki korise रुटी भी खेलाइছে अच्छा रुटी भी खेलाइছে হয় কিউ লাগা रुटी খেলাইছে কয় আচ্ছা কিউ লাবে খেলাইছে দুইজন তো ভই খাইছ না নাই এনেকা কৈছে তো দুইজন তো ভই লাগিছে না নাই সপাই খান কি কৈছিল আয়া মই জন তো কি কব সপাই খান লাগা ওসরে খারা হ দেবে সি ভই খাইছে হইলবি এটো সিঙ্গিন তো ভই না খাই এনেকা করা দেম দি আইব এনেকা করা দেম দি আইব না More than the bishop, who has a singing nip when a guy go Vang Ibo, or inaugurated Corajo. Now go on, American life to be Puikungi Gabolase, Puikungi Nagabolase. Isor Laga favor do, etu revival day. Let the favor of God rest up on this KBCM youth. Praise the Lord. Hallelujah. Receive it. Receive. Itu laga message American receive kurbo laga. Commit to the Lord whatever you do, and your plans will be success. Proverbs chapter number 16, verse number 3. Apna laga kam kan sob to Isor hati commit kori bide. Apna laga plans can commit. Success hobo goise. If they obey and serve Him, they will spend their days in prosperity,
and their years in pleasure. Hallelujah. Isor laga kotha thik para mani gana thakile. Isor laga hukum thik para chani gana thakise kule do. Tai khan laga din do na. They shall spend their days in prosperity and their years in pleasure. Kusi pra thakibode. Hallelujah. Praise the Lord. Apni khan pusti tibi dikhibo pare. Kunuba bura baba khan do प्रार्थना करा ईश्वर जाना मनो खान दो ताई खान के साइसे कोले तो इत्यादि ताई खान दो एक ता फ्रेश थकी रे जिसु के लॉ माने को फ्रेश एक ता थकी इत्यादि स्टिक लेके ना बेरा वाले पड़े आसे इत्यादि काम गुरु वाले पड़े आसे and we wish to be like them अमेरिकन इतु स्टडी करा them दे ताई दो first the Christian law मनो आसे तो ताई दो इन्हें का गुना जिसु लगा हुकुम मना मनो आसे तो इन्हें का अमेरिकन के दिखी वाले पड़े दे इतु निश्चिना अमी को वाले मन हुआ दो ईश्वर लगा असोरे आहिबी दे you are special. Be changed, be saved. Last verse, Ami Puri say. Before I formed you in the wombs, I know you. Before you were born, I set you apart. Appointed you as a prophet to the nation. Jeremiah 1:5. Luke chapter number 2, verse number 52. And Jesus grew up, or Jesus grew in wisdom and stature, and in favor of God and man. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus grew up. Even though he was God, he is God. But Jesus grew up in the favor of God and man. Isor ki favor hoy kana. I mean, Isor pra favor kuri kana. Manubi phalaso. Isor pra bi phalaso. Enega tangor hoise koise. Achi ami khan bi. Idu laga same do rakhi de bole monase. Itu laga same do ami idu Isor laga osore abole para lai do kuri de bole monase. Let us come to God. Let us commit our life. Agiri ko laga. सब तो पहाड़ी जाएगा ना today especially अमेरिकन प्रार्थना करी थी बोले मोना से अमेरिकन करने इतु करने let us all stand together अमेरिकन एक ही लड़के खड़ा हो जाओ we will have a few minutes of this thing so I request all the worship team to please come up अमेरिकन एक ही लड़के इन्हें एक ता प्रार्थना time लो बोले मोना से इतु करने receive Jesus Christ as your personal savior किमान मनोबरा चिसु दो अमी लगा personal savior से इन्हें का लो बोले मोना से अपने का हाथ एक बार उठाई सबो if you want to receive Jesus Christ as your personal savior. Praise the Lord. Hallelujah. Apni kan hat otha manu kan muram bra apni kan ke pray kori ti bola mona se please move out from your seat. Apni kan edu seat pra olai jabi una yati ahi jabi. Please. Nichu laga seat pra and I request all the counselors aro kim director pra loigana takhan ge surround koribo. If you want to receive Jesus Christ as your personal savior. Do you want to receive Jesus Christ as your personal savior? Is important. Jisu ki lobide. Noeleba yati. Kha loa kha manukan. Talap raja khai gana. Phone di idik hui gana thakakan. Amidu itu to chari bo kakan kuno ba asana nai. Apni hat dikhai bido. Please show your hand up. Idik te thakakan itu kan chari bole mona se. Phone use kuru bole. Ami achi brado enega gona kuru mona se. Please come up. Line ponai dibi apni an bra comes enega ekta line. Please. Enega row ekta phal ponai dibi. You can sing some worship song. Palva like that. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Bivali bi aibi jaga se bali. Praise the Lord. Hallelujah. Yes, Jesus. Jaga se aro aibi. Power in mighty name of Jesus. Hallelujah. Itu dorja tak pungjule dibi. Yes, Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Chabale dibi. Please go this side. Please go this side. Please, counselor, guide them. Oh, hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. You deliver me with a melody. Praise the Lord Jesus. You surround me with a song Praise the Lord. Hallelujah. of deliverance from my enemies till all my fears are gone. I'm no longer slave to fear. Lam oso na tamdo.
lam mo so I am a child of God. Yes, Ano Lord lam mo Jesus. so na dam dam. I'm no longer slave to fear. Hallelujah. I am a child of God. From Ano my tadan mo yung mother's na dam do. womb, Tadan mo yung you na have dam do. chosen me. And love has called my name. Ano nalan to? I've been born again Yes, Lord. into your family. Your blood flows through my veins. Oo, I'm no longer slave to Ako fear. mag emergency lam na siya nga jack do. I am a child of God. Yes, I am. I'm no longer slave to fear. I am a child of God. Yes, I am a child of God, full of faith. I am surrounded by the arms of Father. I am surrounded by songs of deliverance. We've been liberated from my bondage with the sons and the daughters. Let us sing our freedom. Volunteers na na ikong salilan. No, lailang pinatyanin tam na. Awang ya, chow, tuiling water. Sakit-sakit mo, sa ngailang kayang awiyo yan yam lang. Kuy na kuriwi, isor laka, anma biniyo po atay na kuy na kuriwi. India isor laka anma brakan kuriwi. Prepare kuriwi, apa nila ka anma tayar kuriwi. Ivy, apa nila ka on isor ka kuriwi. Isor laka anma. Isor laka anointing lobby in the name of Jesus. Receive your anointing. Jesus presa song na ng mong kanya. A child of God. Kuy guri na kanina noide. Andi ka na noide. Andi to hosa. Isor laka salvation receive. Isor laka salvation receive. Receive your salvation today. In the name of Jesus. Hallelujah. In the name of Jesus. I am a child of God, full of faith. I am a child of God. I'm no longer slave to fear. I am a child of God. Yes, I am. And I'm no longer slave to fear. I am a child of God. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Confess kurigana. Nichu laga life to store laga hati rakigana.
जिसो आमी लगा जीवन दे as a personal savior hebide kuigana आमी gan प्रार्थना करी आसे दे hallelujah hallelujah everybody pray together Jesus name जिसो लगा नाम बरा अच्छी दे come on प्रभु जिसो अपने के receive करबो ने में आएगा से ताई खान लगा जीवन दे प्रभु जिसो oh प्रभु emotionally ताई खान बरा लोवले ने टीवी but Father God ताई खान बरा होसा बरा अपने के लोवले टीवी दे itu laga revival de changes ekta टीवी दे कोई ना ताई खान लगा जीवन प्रभु अपने हाथ रखी से praise the Lord hallelujah सब लोग stand together हम कहने के लिए खड़ा हो जाओ सब लोग stand together hallelujah let's all lift our hands up हम कहने के लिए खड़ा हो जाओ हाथ उठाए भी hallelujah praise the Lord while others thou art calling do not pass me by do not pass me by Savior hallelujah Savior hear my humble cry my humble cry oh Jesus while on others thou art calling to not pass me by. Oh, we sing Savior, Savior. We call you Lord. Hear my humble cry, oh Lord. While on others thou art calling to not pass me by. Jesus, Jesus, thou your pushaya, abenangan menyeng bakal, thou wuyaya, Jesus, Jesus, The wind of the Holy Spirit is blowing. Receive your blessing right now. Jesus, oh, now Jesus, in the name of Jesus, open your heart to Jesus. Receive Jesus. Nangyan ng punyang ese Jesus na mekta. Hear my humble cry. Abenangan menyeng bakal, thou wuyaya. 예수 남 예수 남 예수 남 예수 남 예수 남 예수 남 이제 everybody 예수 남 예수 남 예수 남 예수 남 예수 남 이제 यीशु नाम में मिलती है कृपा यीशु नाम में मिलती है कृपा यीशु नाम में मिलती है क्षमा यीशु Name of नाम Jesus. करना Release the power. 예수 나म 예수 나म 예수 나म 예수 Every knee shall bow every tongue
Jesus. Hallelujah, Jesus. Ayun kawang, nang daminyong panang, ocean ng alan ng song da bay dagi. Moy landa na yan ibu padams. Ayang upa, ipakasay nang song mauulang. Nang achaw yangan mga tulingan tamba. Ocean jalalan ng song da bay dagi. Moy landa kaw ng moy man ng maus. Sumin man, wang tang kawang nang da. Ado KBCMY ong kubukan na fayang. Upanang yak masimata mayupoy tulan asay upanang mga iyo. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Shoot the tangay. ईश्वर के दिव्य दायर की ऐसे Ulan cheng shoot the tangayo. दुनिया अपने के Nokso tangay mo pulano sa aji kong kumamong tongke ang cheng shoot the tangay. होता থাকে बुलगी ना যদি আহিবি কিমান দূৰ যাব নাকান্দিবি কিমান খিনি লেপি তাই উঠাই ল'ব যিছু মই আপুনি লগা হৈছে যিছু মই আপুনি লগা হৈছে মই লগা চলি আছে যিছু মই আপুনি লগা হৈছে যিছু মই আপুনি লগা হৈছে মই লগা চলি আছে আপুনি লগা কুলি কিনা ঈশ্বৰকে দিবি তাই ৰখি আছে দুনিয়া আপনিকে চারি কিনা চাইলে ভি তাই তো হোতাই থাকে বুলাগি না যদি আহিবি কিমান দূৰ যাব নাকান্দিবি কিমান খিনি লেপি তাই উঠাই ল'ব যিছু মই আপুনি লগা হৈছে যিছু মই আপুনি লগা হৈছে মই লগা চলি আছে যিছু মই আপুনি লগা হৈছে যিছু মই আপুনি লগা হৈছে মই লগা চলি আছে I don't deserve it, but you love me anyway. Took my place on the cross for my sin. I don't deserve it, but you gave me anyway.
took my place on that cross for my sins. I don't deserve it, but you love me anyway. Took my place on that cross for my sins. Okay, are you enjoying the presence of the Lord? Are you enjoying the presence of the Lord? Okay, that's good to hear. Yeah, we will have tea now. Okay, so our associate pastor women, tai pray gurubo pahade. To kun bi cha nakhai gina ini loiter nugur hebi. Please join us for the tea. Actually, tea time to we 1 hour dias level since the half an hour is already being spent. We will just be allotting only 30 minutes. Okay, 12 now is 12 to 12 to 12:30. We will have tea time. Go for your needs and do all your requirements, whatever it is, and then right at 12:30, please come back and we shall have the group activity. Okay? So now I release you for the tea break. Please go and join for the tea. Thank you. Everybody, okay? Yes, compound the pahad de, itu pahad na, from the jayna. Please join for the tea. Oi, Julie is a battery.